Nyob zoo na, nyob zoo. Ib zaug no hnub no rov qab ua tsev, ib zaug no yawg ham cov nqaj saud na. Muab lub maiv ham no ham na. Yawg ham no xauj nraum no na, nraum zoov no lawv do ib co xub zeb nraum no thiab na. Leej twg ua tsev dab tsi mas ham mas tuaj hais kuv, kuv txawj ham. Tuaj hais yawg, yawg mas txawj ham them, yawg ham pub dawb no na. Koj ham pub dawb koj ham yuav nyiaj. Leej twg ham mas hu yawg no na. Ces mus saib nraum zoov no, nraum no lawv tov xi nraum no thiab na. Ob tug no rov qab tov tov xi thiab na, nkawd mas peb tsis muaj lub cav tov xi no ces ib tug xuas phiab daus dej, ib tug xuas hlau tov. Rov qab hais nyob zoo neb tov xub zeb thiab las. Tau nyiaj tij pub neb no. Nkawd xuas ko taw tsuj ntawd na. Peb Hmoob toj siab tsis tau muaj cav do ces nkawd xuas ko taw tsuj. Nkawd xuas ko taw tsuj na. Nkawd cia ib thoob dej rau ntawm no. Yawg ham nram no na. Thaub ham nram no ces nkawd daus ntawm no. Mus xauj sab tom no na, rau sab tom no ces lawv los tom no thiab na. No ces yog nkawd lawm, sab nrad ces lawm tag tuaj lawm tshuav qhov ntawm no. No ces tab tom los no, los tom no los rau no nkawd lawm no. Ne, keej keej li tsis xuas no do kiag los mas rho ko taw tsuj. Nej leej twg laj xuas tes do mas rho taw tsuj ib yam nkawd tus no na, nkawd tus no rho taw tsuj. Xuas ko taw tsuj mas lwj cuag ncuav. Xuas ko taw tsuj mas lwj lwj cuag ncuav. Peb hnub nej laj do mas rho taw tsuj ib yam nkawd no mas haj yam lwj na nkawd hais no. Ces kuv yuav mus tuav quav hlau rau yawg ham ntawm no na. Kuv zaum ntawm lub tog ntawm no kuv tuav quav hlau, tig quav hlau rau yawg ham na. Qhov no tus lub maiv txiav quav hlau, txiav quav hlau na, nrov loj loj kawg li. Lub no lub tsev ces ua tau zoo li no na. Ua tau zoo ib yam li no. Sab no ces ua tau zoo li no yom. Sab nrad los puav leej ua ruv ib yam nkaus no xwb na. Puav leej ua ruv zoo ib yam nkaus no xwb. Ib zaug no peb ua tsev tav su ces kuv los ua su na, thiab kuv kom tus me nyuam ua na. Ces ib zaug no tav su na, tav su lawv cov ua tsev ces wb los ua su noj. Los ua su noj, lawv kom kuv los ua su tab sis mas kuv kom tus me nyuam ua xwb ces tab tom muab lub zaub qhwv no txhoov coj los hlab na, muab hlab ua kua tsuag. Kuv noj tag ib lub li ko na. Lam txhoov, noj tsis tag ib chim ho noj. Txhoov laus tsom tsawv thiaj li zoo ntsw ntsev ua kua tsuag xwb na. Tau tau ces coj mus tsaug dej rau. Ces muab tsaug na, tsaug huv huv rau mam coj los ua na. Nqa tus ntses dub no coj mus phais na. Muab tus ntses dub no ua su thiab na, tsis muaj dab tsi ua su ces xuas tus ntses no ua xwb. Ntaug ntaug los tib taum. Phua tau ces muab luag cam coj txhoov ib daim ib daim coj ncu. Cov qe nws nyob nws ua muaj qe ntau tshaj li. Muab cov quav, Cov ko yog qe, cov ko. No yog ua ntses, nqaij ntses na. Cov ko roj, cov quav, cov ib caiv dub dub ko. Cov ko los cov ko twb yog quav. Koj tsis paub quav thiab roj mas muaj qe ntau. Cov ntses dub no mas nqaij muag tsis dawb dawb na, cov ntses dub no na. Nqaij tsis dawb dawb ib yam li cov ntses ub no, cov ntses dub no mas nqaij muag tsis dawb dawb. Poob hauv av thiab, qab muab khaws. Ua nws tseem nti nti thiab li, tshuav yav ko tw tsis kav. Ntau leej. Ntau leej. Koj ua mas ntau leej. Ces no ntaug li, kuv me nyuam txhua tsis tau ces kuv txhob ua cov ntaug luaj thiab ne ntses no. Ntses no ntaug ntaug li. Poob av. Poob cag av xwb li. Ntau dhau. Xav txawm los kuv tag thiab. Poob hauv av tag, los ntshav tag huv si li. Tag na, ib nta lauj kaub. Los ntshav ntses tag. Mus thaub. Cov no ces yog nqaij npua na, nqaij npua muab txhoov coj los kib xyaw dib iab na qhov no. Muab txhoov tau muab kib ces mam tso dib iab rau na. Rab riam puas ntse? Tsis ntse. Txhoov tej daim nyias me ntsis tsam ib ntsis lawv no lawv tias tuab tuab. Ib zaug no ces qhov dib iab no thiab na, ua ntses tag, hau zaub tag ces ho los ces qhov dib iab no kib xyaw thiab. Tej lub loj zoo nkauj kawg li na. Tej lub no zoo nkauj tshaj li. Muab chais tau li no muab tsaug tag ces mam muab kib na. Los peb noj su. Ib zaug no ces peb noj su na, saib peb cov mov. Tais lwj lwj yog nqaij ntses na, tais xyaw tam no nqaij npua xyaw dib iab, tsis muaj dab tsi no na. No zoo li no xwb, qhov no ces yog zaub qhwv xwb. Ib teg mov nplaum ib teg mov txuas na. Cov nyob pem ko. Ces sawv daws ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog peb noj mov na, nrog peb noj mov peb tsis muaj dab tsi no peb noj no xwb na. Phooj, Phooj, koj noj mov sawv no mas. Noj sawv no. Tooj, koj noj mov no mas tseem zaum zoo tim koj thiab. Noj, noj. Noj, noj. Txaj muag cov no ces noj, tsis noj ces nyob pawg lug thiab. Txaj muag ntsis twb peb muab mov no tag ces mam los. No na, ces los peb noj mov na. Noj mas, tais mov tais nqaij no kiag saib puas qab mas nej na. Mus tus pas nyob saum ne, nyob saum lub tus. Noj mov toj siab qab kawg li na. Muaj mov nplaum muaj mov txuas tib si na. Tuaj tsis tuav npe hov ntev xwb sawv tsees li no mas thiaj yog ntxhais nquag. Toob kees no mas muaj ib tug yus nyob ntawd los yus tsis tuav npe los yeej tsis muaj tus kab los. No loob ntawm qab xyoo li na, peb tus mus dab tsi no ces ua tsev los peb lam no no xwb. Peb Hmoob tsawg tsawg xwb ces nws tsis muaj puas tsawg leej na, peb ob peb tug niam txiv yug no xwb ces ua ib hnub tsev los lawv peb tug txiv neej pem no ua xwb na, ob tug poj niam no ces nkawd tov xub zeb, ces kuv ua su me ntsis rau peb noj xwb ces tsis muaj coob na, peb npaum no leej xwb. Ces thawj thawj li no na, zaum no kuv yuav mus nrog lawv noj mov thiab. Yeej luv luv li ko, ho txiv twb tsis yuav niag ntawd muab dab tsi txawb na. Ho txiv twb tsis yuav tus ntev. Ces thawj li no xwb na, kuv yuav mus nrog lawv noj mov thiab. Ib ntsis ces lawv nqa noj tag kuv tsis tau. Ces kuv yuav mus nrog lawv noj thiab na.